up what we talked last time, just so that we can ታስታውሱ እንደሆነ last time ስንማር ስለ እንዴት አፈጣጠራችን ራሱ እንዴት ዩኒክ እንደሆነ ገና ከማህፀን ውስጥ ጀምረን እግዚአብሔር እንዴት ዩኒክሊ ሰፓሬት እንዳደረገን ዩኒክሊ ዲዛይን እንዳደረገን እያንዳንዳችን አሻራችን አንዱ ጣት እንኳን ከሌላው ጣት ጋር እንደማይመሳሰል ግን በጣም በውብና ድንቅ አድርጎ እግዚአብሔር እንደሰራን ታይድ እንዳደረገን ኢንተርትዋይን እንዳደረገን ተነጋግረናል። እንደውም እልፊ በጣም ስትገልጸው ነበር በሚገርም ሁኔታ ቪክቶሪ ወይም ደግሞ ሻምፒዮንሺፕ ስንወለድ በቃ አሸናፊነት በውስጣችን ይዘን የመጣነው ነገር ነው። ገና ውጭ ላይ ተወልደን ካደግን በኋላ ምናካብተው ነገር ሳይሆን ኦልሬዲ ሰው መሆናችን በራሱ የአሸናፊነት ምልክታችን እንደሆነ አውርተናል በጣም እና በዛው ላይ ነው የምንቀጥለው። እኔ እንደውም አይደንቲቲውን በዚሁ አይደንቲቲ ላይ ሞር መቀጠል ፈልጌ ነበር፣ ግን ከዛ በፊት አይ ቲንክ መቅደም ያለበት ስለ አስተሳሰባችን። ኦኬ ሶ እንደዛ ቢውልድ ሆነን መጣን፣ እንደዛ ተሰርተን መጣን። ግን ከተወለድን በኋላ ብዙ ፋይት ሊያደርጉን ያንን ነገር ሊሰርቁብን የሚመጡ ነገሮች አሉ። ከውጭ ድምጽ አለ፣ ከውስጥ ድምጽ አለ። እንደውም እዚህ ሀገር ምን ይላሉ? ቦርሳችንን ሊነጥቅ የመጣውን ሌባ መቆጣጠር ወይም ደግሞ መከታተል ጥሩ ነገር ነው፣ መልካም ነው። ግን ደግሞ ውስጣችን የተሰጠንን እግዚአብሔር የሰጠንን ፕሮሚስ ደግሞ ሊሰርቅ የሚመጡ ማአት ሌቦች አሉ። እንዳልኳችሁ ከውጭ ይሆናል ያ ድምጽ የሚመጣ፣ ከውስጥ ይሆናል ራሳችን። እኔ አጭር ነኝ፣ እኔ ረጅም ነኝ፣ እኔ አልችልም፣ እኔ እንደዚህ ነው የተወለድኩት፣ በዚህ ሀገር ነው የመጣሁት፣ ቤተሰቦቼ ምን ይላቸው የሚሉ ድምጾች ማአት አሉ። እነዚህ ደግሞ ማአት ፕሮሚሳችን እግዚአብሔር ለኛ የሰጠንን ነገር ሊሰርቁ ሊመነትፉ የመጡ ናቸውና እነሱን መቆጣጠር፣ እነሱን እንዳይሰርቁብን ማድረግ በጣም ብልህነት ነውና ያ ከየት ነው ደግሞ የሚመጣው? ከአስተሳሰባችን ነው። በጣም በቀላሉ ስለ አስተሳሰብ I think ኪ ነው ብዬ ነው የማስበው ለአይደንቲቲያችን፣ ለጉዟችን፣ ለምናደርገው ነገር፣ ለምንኖረው ኑሯችን ራሱ በጣም ኪ የሆነ ነገር ነው። ምክንያቱም እኛ ወደድንም ጠላንም የአስተሳሰባችን ውጤቶች ነን። ይህንን ታምናላችሁ? ለምሳሌ ይህንን ስልክ የሰራው ሰውዬ የሰውየው የአስተሳሰብ ውጤት ነው ይሄ። ከለሩ እንዴት እንደሆነ፣ ዲዛይኑ፣ ካሜራው የቱ ጋር መሆን አለበት፣ ምን አይነት ሳይዝ መሆን አለበት እያለ ካሰበው በኋላ ነው ይህንን ነገር ዲዛይን ያደረገው። same thing እኛም በህይወታችን እየኖርን ያለ ነው። ቴንክ ዩ ሳሮን። እየኖርን ያለ ነው ህይወት የአመለካከታችን ሪዛልቶች ነን። ዛሬ የምትኖሩበት ቤት፣ የምትሄዱበት ትምህርት ቤት፣ የምትሰሩት ስራ፣ የምታገኙት ሰው፣ የምትመርጡት ጓደኞች ሁሉ የአመለካከታችን የአስተሳሰባችን ውጤቶች ናቸው። ስለዚህ አስተሳሰባችን በጣም በቃ ልክ ነኝ። አስተሳሰብ ነው የሚባለው ታውት ልክ ነው። ያ ማለት አንለስ ካልቀየር ነው የዛሬ 10 ዓመት ምንኖረውን ተመሳሳይ ህይወት ልንኖር እንችላለን። Carry on. Could explain to me a little bit afterwards? You mentioned thoughts. I'm just explaining to them that we are the product of our thoughts so far. ባለቤቴ ይቀጥላል። በተቻለ መጠን በሚገባኝ መልኩ ለማስተርጎም ሞክራለሁ። አስተርጓሚ ጎበዝ አይደለሁም to be honest with you። ግን ከሱ በጣም ብዙ የተማርኩት ነገር አለ ስላስተሳሰብና I just wanted to bring የሱን perspective አምጥቼ እናንተን እንዲያስተምራችሁ ስለፈለኩ የመጀመሪያውን ይሄንን ሳምንት ከዛ next week carry on አደርጋለሁ። ግን በጣም እንዲገባን የምፈልገው ነገር really ካሰባችሁት እያንዳንዱ አሁን የምናደርገው አክሽናችን፣ ውሏችን፣ ኑሯችን፣ ምርጫችን it's a product of our thoughts እና ነገሮች እንዲቀየሩ አስተሳሰባችን መቀየር አለበት። እሱ ይበል እኔ እንዳልጨርሰው ብዙ ነገርና yeah, like I just said, I explained to them that we are a product of our thoughts. For the things to change, we have to change, but you can carry on.
Well, thank you for allowing me to be here with you today. ዛሬ ከእናንተ ጋር እንደሆን ስለፈቀዳችሁልኝ አመሰግናለሁ። By the way, do I need to translate? Oh, you're good. Yeah, I think it's good for the recording as well, so that. Okay. እሺ፣ እሺ። You know, I have a wonderful wife. እዚህ ነገር ለማስተርጎም ይከብደኛል። ጥሩ ሚስት አለችኝ። When I first came to Ethiopia, I came to visit her as a friend. መጀመሪያ ኢትዮጵያ ስመጣ እንደ ጓደኛ ሆኜ ቪዚት ላደርጋት ነበር የመጣሁት። And then I brought her back as my wife. ከዛ በኋላ ስመልሳት እንደ ሚስት አድርጌ መለስኳት። But I fell in love with Ethiopian culture. ነገር ግን ከኢትዮጵያ ካልቸር ጋር በጣም ፍቅር ያዘኝ፣ ወደድኩት። I told her I can see myself living here. ያኔ ቪዚት ሊያደርገኝ ሲመጣ ኢትዮጵያ ላይ ያትና I think ራሴን አያዋለሁ እዚህ መኖር እችላለሁ ብዬ ለራሴም ነገርኩት፣ ለሷም ነገርኳት። It's very similar to where I was born. የተወለድኩበትን አካባቢ በጣም ስለሚመስል ከሜክሲኮ ጋር ተመሳሳይነት አለው። I got to eat food with Elfinish at her home. ከእልፍነሽ ራሱ ቤቷ ጠርታን እዛ ሄደን በልተናል። that means ከተጋባን በኋላ ነው. After we got married. Yes, after we got married. Not as a visitor. Yes. Okay. And just to share, I fell in love with the food and the culture, my wife, and everyone. በቃ ምንም ልለየው አልቻልኩም። ከካልቸሩ ጋር፣ ከምግቡ ጋር፣ ከሰው ጋር፣ ከብዙ ነገር ጋር ወደድኩት ኢትዮጵያን በአጠቃላይ። I joined language school, learned for 3 months, but now I'm forgetting a little bit. አማርኛ ትምህርት ቤት ገብቼ ለ3 ወር ተማርኩኝ። ጥሩ እየሄደ ነበረ፣ ግን አሁን እየረሳሁት ነው እየተጠቀምበት ስላልሆነ። And I'm just grateful to be here and get to share with you on something that's very important to me. ደስተኛ ነኝ ዛሬ ከእናንተ ጋር በመሆኔ እና ደግሞ በጣም ለልቤ ቅርብ የሆነውን ነገር ለእናንተ ሼር ማድረግ በመቻሌ በጣም ደስተኛ ነኝ። And I want to talk to you about thoughts. ስለ አስተሳሰብ ነው ላወራችሁ የምፈልገው። Now, what I'm going to share with you is actually very hard to do even for myself. ሼር ማድረጋችሁ ነገር ለራሴ እንኳን አንዳንዴ የሚከብደኝ ነገር ነው። But it's very important because we don't talk about it. በጣም ግን ኢምፖርታንት የሆነ ነገር ነው፣ ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ማናወራው ማናስበው ነገር ነው። It is something that I want to share with everyone. ይህንን ነገር ከብዙ ሰዎች ጋር ማውራት የምፈልገው ነገር ነው። And it's a different perspective perhaps of something we've never thought of. I don't know different perspective ምን እንደሆነ። Different way of thinking. Yeah, it's የተለየ አስተሳሰብ ሪኳየር የሚያደርግ ነገር ነው። ምንም እንኳን በብዛት ማናወራው ሳብጀክት ቢሆንም ግን ለየት ያለ ትኩረት የሚፈልግ ነገር ነው። It's a different way of thinking the way about our thoughts. Yes, ስለ አስተሳሰባችን ብዙ ጊዜ አናስበው። እንደምናስብ እናውቃለን፣ ግን ምን እንደምናስብ ብዙ ጊዜ ማናስበው ነገር ነው። ስለዚህ አሁን ምናስበውን እንድናስብ የሚያደርገን ትምህርት ነው ወይም ቶፒክ ነው። Because thoughts have a direct influence on ourselves, our reality, our identity, and our future. ቅድም መጀመሪያ ላይ እንዳልኩት አስተሳሰባችን ማንነታችንን፣ ኤንቫይሮንመንታችንን፣ አሁን የምንኖረው ሪያሊቲ በአጠቃላይ እኛም ብቻ ሳይሆን አካባቢያችን ሰዎችን የምናይበት ለየት ያለ ነገር ነው መሰለኝ። እንደዛ ነው ያለው። There's studies that when you think of something over and over and over and over again, it actually becomes physical space in your brain. አንድ ነገር ደጋግመን ስናስበው በአእምሯችን ውስጥ ቦታ ይኖረዋል። አንዳንዴ ብዙ የምንለው ነገር ጭንቅላቴን እያሰብኩ ነው ጭንቅላቴን አመመኝ ወይም ደግሞ ከበደኝ የምንለው ነገር ሊኖር ይችላል። እና ሀሳብ በራሱ አእምሯችን ውስጥ ስፔስ ያለው ነገር ነው። ልክ ይሄ አሁን ውሃ በዚህ ውስጥ እንደተቀመጠ በአእምሯችን ውስጥ ሀሳቦች እንደዚህ ቦታ ይዘው የሚቀመጡ ነገሮች ናቸው። ስለዚህ ታንጂብል የሆኑ የሚዳሰሱ ነገሮች ናቸው። ቦታ ይይዛል። Before, I used to think that our thoughts are something that are not tangible. So things that are like the air you can't grab. በፊት ማስበው ምን ነበር? ሀሳብ ዝም ብሎ እንደ ደመና
እንደ ጉም ነገር ነበር የሚመስለኝ። ነገር ግን ሐሳብ ማለት በአእምሮአችን ውስጥ ቦታ የሚይዝ ነገር ነው። አንድ ሐሳብ ብዙ ሐሳብ ሲሆን ብዙ ቦታዎችን የሚይዙ ጭንቅላታችን የሚይዝ አይመስለንም እንደዚህ አይነት ስፔስ ግን really tangible የሆኑ ስፔስ ያላቸው ነገሮች ናቸው። So it means that you can literally create thoughts in your head that become like buildings. በአጠቃላይ ልክ ቢልዲንግን እንደምንገነባው በአእምሮአችን ውስጥ ሐሳቦችን መገንባት እንችላለን። You can add a brick to a building and before you know it, you've developed a big building or a fortress. ልክ በአንድ ትልቅ ፎቅ ለመስራት አንዱ ሸክላ ላይ ሌላ ሸክላ እንደምንደራረብ እና ያንን ፎቅ ትልቅ እንደምናደርግ the same thing አንድን ሐሳብ ከአንድ ብሪክ ወይም ከአንድ ሸክላ ተነስተን እየደራረብን እያሳደግነው ትልቅ ደረጃ ላይ ማድረስ እንችላለን በሐሳቡን ራሱ። And the Bible says that our fight in life, when we fight, it's not against flesh or blood, but against, and if you think of blood, it's not against tribes. We think of our lives coming from tribes, and that's why we have tribal wars. መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር መዋጋታችን ከደምና ከስጋ ጋር አይደለም ሲል ደም የሚናገረው ነገር እንትን አይደለም የትራይብ ችግር ወይም ደግሞ የዘር ችግር አይደለም እያወራ ያለው ይመስለናል እንጂ Our fight is actually against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Yes, መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚናገረው የኛ መዋጋት ከስፒሪቹዋል አስፔክት ከሆነው ከዚህ ዓለም ገዢ ከሆነው ጋር እንጂ ከደምና ከስጋ ከምንለው ከሰዎች ጋር አይደለም። So every time we have an argument or we feel mad or we fight against someone, we're actually fighting against a thought that's inspired by something else. ሁሉ ጊዜ ከሰዎች ጋር ስንጋጭ ወይም ፋይት ስናደርግ ፋይት እያደረግን ያለነው በዛ ሰው አእምሮ ውስጥ የመጣውን አይዲያ ወይም ደግሞ ኢንስፓየርድ የሆነ ታት ነው ከሐሳቡ ጋር እየተጋጨን ያለነው እንጂ ከሰውየው ከስጋውና ከባዲው ጋር አይደለም። Your thoughts come from two sources. ሐሳብ ከሁለት ሶርሶች ይመነጫል። You from yourself, from your subconscious, ከውስጥ ከሰብኮንሺየስ ማይንዳችን or from external forces. ወይም ደግሞ ከውጭ ከምናየው ከሰዎች ሊሆን ይችላል በአይናችን ከሚገው ከአምስቱ እነዚህ ሴንስ የምንላቸው ነገሮች አሉ ከነሱም ሊሆን ይችላል ታች ከምናደርገው ከምናየው ከምንሰማው ከተለያዩ ነገሮች Do you ever think of something that just popped in your head? አጋጥሞችሁ ያውቃችኋል በአእምሮአችሁ የሆነ ነገር ብልጭ ብሎላችሁ You just thought of it in the moment and you didn't know where it came from. ከየት እንደመጣ ሳታውቁ የሐሳቡን በአእምሮአችን መጥቶ ገብቶ እና ስናስበውና እናገኛለን ራሳችንን Sometimes it's very negative actually. አንዳንዴ በጣም ያ ሐሳብ ጥሩ ያልሆነ ሐሳብ ኔጌቲቭ ሐሳብ ሊሆን ይችላል Whenever I'm coming late from work, ከስራ ሌት ሆኜ ስመጣ ወደ ቤት it's very few times that my wife thinks, oh, he maybe found $1 million. Instead, she thinks, why is he late? Did he crash? Did he pop tire? It's always thoughts that go to the negative. ለምሳሌ ከስራ ወደ ቤት ስመጣ አርፍጄ ከመጣው በጣም unlikely እኔ ወይም ሚስቴ የሱ ሚስት ማለት ነኝ ጥሩ ነገር ስለ ማርፈድ የምታስበው ምክንያቱም ብዙ ጊዜ $1 ሚሊዮን አግኝቶ ነው ብላ አይደለም የምታስበው የቆየው ወይ መኪናው ተበላሽቶበት ወይ የሆነ አክሲደንት አጋጥሞት እና ሞስትሊ ኔጌቲቭ የሆነ ታት ነው በውስጣችን የሚመጣው And what's important to know is በጣም ልናውቀው የሚገባን ነገር ግን that we actually choose what to think. የምናስበውን መምረጥ እንችላለን Our thoughts are not predetermined. የኛ ሐሳብ ቀድመው already determined የሆኑ አይደሉም You actually have the power in you to choose what you think. በጣም እግዚአብሔር የሰጠን ትልቅ ለሰው ልጅ ለአእምሮ የሰጠን ነገር የምናስበውን ነገር
ወደ ምንፈልገው አቅጣጫ መምረጥና ወደ ምንፈልገው አቅጣጫ ማሰብ እንችላለን። for example ትዝ ይላችሁ ሁላችንም የምናደርገው ነገር ነው። ስለዚህ ነገር ማሰብ አልፈልግም ካለን አናስበው። ያ በጣም ትልቅ ለሰው ልጅ የተሰጠ ፓወርፉል የሆነ ቱል ነው። ምክንያቱም ያ ማለት ማሰብ ማንፈልግ ከሆነ ማሰብ ምንፈልገው መምረጥና ወደዛኛው ሐሳብ መሄድ እንችላለን ማለት ነው። So my question is, do you control your thoughts or do they control you? So ለኔ ለእናንተ ያለኝ ጥያቄ ምንድነው? የእናንተ ሐሳብ እናንተን ኮንትሮል ያደርጋል ወይስ እናንተ ናችሁ ሐሳባችሁን ኮንትሮል የምታደርጉት? The Bible says that as Christians, as humans, we're supposed to cast down imaginations. In other words, we're supposed to cast down thoughts and every high thing that is exalted against the knowledge of God. መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር, just say it one more time. Okay. That we're supposed, as humans, we're supposed to cast down imaginations or thoughts and every high thing that is exalted against the knowledge of God. መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር የሐሳባችንን ካስት ማድረግ ምንድነው በአማርኛ? መጣል ለእግዚአብሔር ለሆነው knowledge መስጠት አለ። captivate I don't know በአማርኛ በጣም ትክክል። Or when you take someone prison, or you either kill them or you keep them in prison. That's what captivity means. Okay. So yeah, ሐሳባችንን ወደ እግዚአብሔር ለእግዚአብሔር መስጠትና መጣል አለብን። ኤግዛምፕል የሰጠኝ ምንድነው? ለምሳሌ በጦርነት ጊዜ ሰዎችን ወይ ወደኛ እናመጣቸዋለን ወይ እንገላቸዋለን ወይ አረስትን ምንድነው ይማረካሉ። so ሐሳባችንን ለእግዚአብሔር ወይ ኢማጂኔሽናችን ለእግዚአብሔር መማረክ ማምጣት አለብን መጣል አለብን። So we're supposed to bring every high place that exalts against the knowledge of God and bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. I'll explain this in a bit. ይሄ ሁለተኛ ቆሮንቶስ 10:5 ላይ ያለውን ቃል እየተናገረ ያለው ሐሳባችንን ወደ እግዚአብሔር በእያንዳንዱ ሐሳባችንን እግዚአብሔር ሐሳብ ውስጥ ማምጣት እንዳለብን ይነግረናል። So in war, when you take it says to take a thought captive. So it's telling you to actually, when you capture a prisoner, you kill them. So you're supposed to kill thoughts or put them in prison. When it says something about you that's against what God has said to you. እግዚአብሔር ካለን ውጪ በውስጣችን የሚመጣውን ታውቶች ወይም ሐሳቦች ወደ እግዚአብሔር ሐሳብ ውስጥ አምጥተን ማስቀመጥና ካፕቲቭ ማድረግ አለብን። I think ባጭሩ እንደዛ መሰለኝ ያለ ያለው። You were created in the image of God. Someone then comes and says you're not beautiful. ለምሳሌ አንድ ሰው መጥቶ ቆንጆ አይደለሽም ወይም አይደለህም ቢለን ግን እግዚአብሔር ቃል የሚናገረን ደግሞ በእግዚአብሔር ኢሜጅ እንደተፈጠርን በእግዚአብሔር አምሳል እንደተፈጠርን ነው። That's a thought against what God has said about you or against the knowledge of God. ያ ሐሳብ ቆንጆ አይደላችሁም ብሎ የሚናገረው ሐሳብ ከእግዚአብሔር ሐሳብ አጌንስት የሆነ ነው። የእግዚአብሔር ሐሳብ እግዚአብሔር የተናገረን ፕሮሚስ ቆንጆ እንደሆነን በሱ አምሳል እንደተፈጠርን ነው። You made a mistake, you think you're not going to be successful. ለምሳሌ አንድ ስህተት ሰርተን ውስጣችን የሚያስበው በቃ ወደ ምንፈልገው ደረጃ ሰክሰስፉል ወደ መሆን አንደርስም ሊሆን ይችላል ያ ሐሳብ። But God says you were born to be victorious. That's a thought against the knowledge of God. የእግዚአብሔር ቃል ግን የሚናገረው እኛ ስንወለድ ኦልሬዲ ሻምፒዮን ሆነን እንደተወለድን ቪክቶሪየስ ሆነን እንደተወለድን ያ ነው የእግዚአብሔር ሐሳብ። You think your kids are not going to be wonderful kids, that they may be go and do bad things, drugs on the streets. That's a thought against the knowledge of what God has spoken over them. ያ አንዳንዴ በሐሳባችን የሚመጡ ነገሮች ልጆቻችን በቃ አድገው ሰክሰስፉል እንደማይሆኑ መንገድ ላይ እንደሚቀሩ በድራግ እንደሚያዙ ምናምን እንደዚህ አይነት ሐሳብ ኔጌቲቭ የሆኑ ነገሮች ነው የሚመጡት። የእግዚአብሔር ሐሳብ ግን ያ አይደለም። የእግዚአብሔር ኖሌጅ ለኛ የተሰጠን ፕሮሚስ ተቃራኒው ነው። Maybe you think that your partner is not being your partner, your husband, your wife, you think something negative about them. ስለ ባሎቻችን ስለ ባለን በአጠቃላይ ባለን ሪሌሽንሺፕ ከሰዎች ጋር ያለን ነገር ሁሉ ስለነሱ የምናስበው ነገር ኔጌቲቭ ሊሆን ይችላል። And that affects how you treat your partner. ያ ደግሞ እንዴት አድርገን ትሪት እንደምናደርጋቸው አፌክት ያደርገናል የምናስበው ሐሳብ ስለነሱ ማለት ነው። And it forms how you view people and how you view your relationship. እንደገና አስተያየታችን ስለነሱ ያለን አመለካከት ትሪት የምናደርግበት ሁሉ ሼፕ የሚሆነው
በውስጣችን ስለነሱ የምናስበው ሀሳብ ነው። Those are thoughts that raise against themselves in your head that you have to take as captive, as prisoners. እነዛን አመለካከቶች እነዛን ኔጌቲቭ የሆኑትን ሀሳቦችን ነው እግዚአብሔር ቃል ሲናገረን ወደ እግዚአብሔር ወደ ካፕቲቭ ማምጣት ያለብን። ምክንያቱም ያ አይደለም ለኛ የተሰጠን ፕሮሚስ፣ ለኛ የተነገረን ነገር እነሱ አይደሉም። ስለዚህ እነዚህ ኔጌቲቭ የሆኑ ሀሳቦችን ለእግዚአብሔር አምጥተን ካስት አድርገን እዛ አስቀርተን የእግዚአብሔር የሆነውን ነገር ነው ልናስብ የሚገባው። ቀደም እንዳለ ሁላችንም ቾይዝ አለን። ማሰብ የምንፈልገውን እንድናስብ እግዚአብሔር ያንን ፓወርፉል የሆነ ቱል ሰጥቶናል። Because if you don't, it will be like adding a brick. Every time you think of that thought, it will be like adding a brick, adding a brick, adding a brick. Before you know, you built a big building. በትንሹ ካልተቀረፈ እነዛ ኔጌቲቭ የሆኑ ነገሮች በትንሹ ለእግዚአብሔር ካልሰጠናቸው ምንድነው የሚሆነው? ቅድም እንደተነጋገርነው በአእምሯችን ውስጥ ትልቅ ቢልዲንግ ፎቅ መፍጠር እንችላለን በሐሳብ ማለት ነው። እነዛ አንዷ ኔጌቲቭ አንዷ ሸክላ እየተደራረበች ትልቅ የሆነ የማይፈርስ ግንብ ስለዛ ሰው፣ ስለራሳችን፣ ስለ አካባቢያችን ኔጌቲቭ የሆነ ትልቅን ግንብ በአእምሯችን ውስጥ እንፈጥራለን። And so why is it important that why are our thoughts so important then? Why is it important to manage them? ልንጠይቅ የሚገባን ራሳችንን አንድ ጥያቄ ቢኖር ለምንድን ነው የምናስበው ሀሳብ በጣም ቁልፍ የሆነ ነገር ነው ብለን ምንለው? እናንተ ምን ይመስላችኋል? ለምን ይመስላችኋል የምናስበውን ሀሳብ ማሰባችን ራሱ በራሱ ትልቅ ነገር ነውና ለምንድን ነው ብላችሁ ታስባላችሁ? ለምንድን ነው ኢምፖርታንት የሆነው? And you guys are muted. ያ ሁለታችሁ ሚዩት ናችሁ። Just one simple answer. It doesn't have to be long. የመጣላችሁን በውስጣችሁ ያመናችሁበትን ነገር ትንሽ ነገር ንገሩን። ጥያቄው ግልጽ ነው? ግልጽ ነው? Go ahead. Aroni, please. Go ahead. No, you go ahead. It's okay. To stay optimistic and to hope for the future, to be better. Very good. Okay. Do you have anything to say? Yeah, because it will turn to action later on. I think. Yeah. Very important. Very good. Both very good answers. So I want to give you a little story. I wanted to በእንግሊዝኛ ልተረጉመው ነበር። ትንሽ ስቶሪ ልነግራችሁ ፈልጋለሁ። There was one back in the 70s. ይሄ ማለት ገና በሰባዎቹ ዓመታት ውስጥ እያለን a city saw that there was a problem with a lot of homeless people. So and የሲቲው ሜየር በዛ ሲቲ ውስጥ ችግር እንዳለ አየ። People who lived in the streets. ብዙ ሰው በመንገድ ላይ ይኖር ነበረ። People who had developed an identity that they weren't worthy of living under a roof. ብዙ ሰው የሚያስበው በራሳቸው ላይ ወርዚ እንዳልሆኑ ቤት ኖሯቸው የራሳቸው ቤት ውስጥ መኖር እንደማይችሉ ነበር የሚያስቡት እና ብዙ ሰው homeless ወይም ደግሞ መንገድ ላይ አዳሪ ነበረ። They ended on the streets because of economic circumstances, but also because of thought circumstances. ብዙ ሰዎች መንገድ ላይ የሚያድሩት የነበረው የኢኮኖሚ ችግር ስለነበረባቸው ነው። ያ ብቻ ግን ሳይሆን የአእምሮም የአመለካከት ችግርም ስለነበረባቸው ነው። And I will prove to you that they also were affected in their thought of poor thinking. ይሄን ደግሞ በኋላ ፕሩፍ አደርግላቸዋለሁ። በአእምሯቸው ውስጥ ስለራሳቸው ያላቸው አመለካከት ዝቅ ያለ ነበረ። Because what the mayor did, he gave them each a living space. He built big building units, apartments for them to live. So የከተማው ከንቲባ ነው የሚባለው ለእያንዳንዱ ሆምለስ ለሆኑ ሰዎች ውጭ ለሚያድሩ ሰዎች ቤት ትልቅ አፓርትመንት ሰራና ለእያንዳንዱ ክፍል ወይም ቤት መኖሪያ ሰጣቸው። Within 1 year, those buildings were turned into trash place. People had left. There was chaos. There was arguments. They turned the living space
into a homeless environment. So even though ቤት ቢኖራቸውም ያመለካከታቸው ስለራሳቸው ያላቸው አመለካከት ዝቅተኛ ስለነበር ያንን ቤት ከነበረበት ደረጃ በጣም ዝቅ አደረጉት ትራሽ አደረጉት ቆሻሻ አደረጉት ብቻ የሆነ መኖር የማይቻልበት አይነት ሲቹዌሽን ውስጥ አደረጉት ቆሻሻ አደረጉት So you gave a living space to a homeless, they turned it into a homeless space. So አመለካከታቸው እንደዚህ አይነት ለሆነ ሰው ስለራሳቸው ቫልዩ የማይሰጡ ሰዎች ስለኑሯቸው አይገባንም ወይም ደግሞ በቃ እኔ የምኖረው እንደ ውጭ ነው ብለው ቤት እንኳን ቢሰጣቸው ያንን ቤት ወደ ሆምለስ ወደ ቆሻሻነት እንደማይረባ አድርገው ያዙት Now let me give you a different story. ሌላ ደግሞ ለየት ያለ ታሪክ ልንገራችሁ There was a prince, ንጉስ ወይም ደግሞ like a king. A king, yeah. የኪንግ ልጅ The son of a king. Yeah, የኪንግ ልጅ እንበለው በአማርኛ እንደሆነ አላውቅም. Who was put into prison incorrectly. በአጋጣሚ በስህተት ምክንያት እስር ቤት ውስጥ ገባ. He was in a different country and they didn't know he was son of a king. የንጉስ ልጅ መሆኑን አላወቁም ግን ሌላ ሀገር ነበር እሱ እስር ቤት ነበረ. And they put him in prison. እስር ቤት ከተቱ ሳያውቁት ማለት ነው. Within 1 year. በአንድ ዓመት ውስጥ the king had turned the prison into became ruler. He would assign instructions. He became the head of prison, the leader inside a prison. እስር ቤት ውስጥ ያለ ፕሮሞት ተደረገና ያንን ፕሪዝን ወደ ሌላ ነገር ቀየረው ወደ ተለየ ነገር ቀየረው. Slowly people began to follow him. ቀስ ሃይ የሆነ ቦታ ተሰጥቶት ነበረ ግን የኪንግ ልጅ መሆኑ አላወቁም. Inside a prison, the environment set for people who are criminals. የፕሪዝን ኤንቫይሮንመንት ሁላችንም እንደምናውቀው ለክሪሚናል የተዘጋጀ ኤንቫይሮንመንት ነው ግን እሱ ባለው አመለካከት ሰዎች እዛ ውስጥ ያሉት ፕሪዝነሮች ፎሎ ማድረግ ጀመሩ የሱን ኢንስትራክሽን እና go ahead. Yeah. He was give a prison to the son of a king and he will turn it into the environment of a palace. So ያንን prison መጥፎ የሆነውን situation ወይም ቦታዎች ወይም ደግሞ ቢልዲንግ ወደ ማንሽን ወደ ቤተ መንግስት ቀየረው. Give a palace to a homeless and they will turn it into a trashy prison-like place. So ሰዎች አምሯቸው ለራሳቸው ያላቸው አመለካከት ለኢንቫይሮንመንታቸው ያላቸው አመለካከት ጥሩ ካልሆነ የተሰጣቸውን ፓላስ ወደ ፕሪዝን ይቀይሩታል ግን go ahead. Why is that? ግን እንደ ንጉስ ልጅ ያለ ደግሞ አመለካከቱ ትልቅ ሃይ ቦታ የሆነ ፕሪዝኑ ወደ ፓላስ የመቀየር ኃይል አለው ለምንድን ነው ያ የሆነው? Because what you built inside you, the environment where you have built inside will always influence what's outside. ያ ለምንድን ነው የሆነው? በውስጣችን ክሬት ያደረግነው ታቶች ቀደም እንደተነጋገር ነው መልካም ከሆኑ ያንን ነው ማኒፌስት የምናደርገው ያንን ነው ቢልድ የምናደርገው አካባቢያችን ላይ ግን ኔጌቲቭ የሆነ ነገር ከሆነ ያንን ነው ማኒፌስት የምናደርገው ያንን ነው የምንኖረው አክሽናችን ያንን ነው ዲተርሚን የሚያደርገው. If you want to see how clean you are inside, look how clean your house outside is. It will have a direct impact to how you see yourself inside. ውስጣችሁ ጥሩ ሀሳብ እንዳለ ክሊን የሆነ ኤንቫይሮንመንት እንዳለ የምታውቁት በውጫችሁ ባለው ነገር ነው ቤታችሁ ቆሻሻ ከሆነ ቤታችሁ ኦርጋናይዝድ ያልሆነ ከሆነ ውስጣችንም እንደዛ አይነት ነገር ነው ያለው. But there are some rooms that you keep hidden. Some rooms? There may be some rooms that you hide from others. በውስጣችን ምን ደብቀው ነገር ሊኖር ይችላል ሰዎች ማያዩት. The rooms inside your thoughts that you don't like to share to people. አንዳንዴ በውስጣችን የምናስበውን ሀሳብ ለሌሎች ሰዎች ማንገልጸው ምን ደብቀው ሀሳቦች ሊኖሩ ይችላሉ. When you are mad, what thoughts inspire that emotion? አሁን ለምሳሌ ስንናደድ ምን አይነት ሀሳብ ነው ያንን እንድንናደድ ያደረገን ገንፍሎ እንዲወጣ ያደረገው ከበስተጀርባው ምንድን ነው? When you are jealous, what thoughts inspire that emotion? ቅናት በውስጣችን ሲመጣ ያንን ቅናት እንዲመነጭ ያደረገው ነገር ምንድን ነው? When you are happy, what thoughts inspire that emotion? ደስተኛ ስንሆንሳ ያንን ኢሞሽን
ኢንስፓየርድ እንዲሆን እንዲወጣ እንዲታይ ያደረገው ከበስተጀርባ ምንድን ነው? Do you realize that your thoughts, your emotions respond according to what your thoughts impress on your mind? አሰባችሁ ታውቃላችሁ? እያንዳንዱ ኢሞሽናችን ስናለቅስ፣ ስንስቅ፣ ደስተኞች ስንሆን የተለያዩ ኢሞሽናችን የሚመጡት ከበስተጀርባው ካለው ሀሳባችን ጋር የተያያዘ ነገር ስላለ ነው። So how can you change your future, your reality? Tigis, you mentioned that our thoughts will impact our actions later on. ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው አሁን የምንኖረውን ወይም ደግሞ ማንፈልገው ከሆነ ያለንን ሲቹዌሽን ስቴት ያለንበትን እንዴት አድርገን ነው መቀየር የምንችለው? ቅድም ትዕግስት ኤግዛምፕል ስትሰጪ ሀሳባችን ፊውቸራችንን እንደሚቀይረው ተናግረሻል። And they also impact how we become hopeful and about our future. Say one more time. Like Saron said, our thoughts impact how our future is affected by how we hope for it. ሳሮንም ደግሞ ቅድም ተናግረዋለች እንዴት ሀሳባችን ፊውቸራችንን እንደሚቀይረው አመለካከታችን እንዴት ፊውቸራችን ሼፕ እንደሚያደርገው አውርተናል። So how can we change our future directly influenced by our thoughts? So ፊት ለፊታችን ያለውን ነገር ፊውቸራችንን እንዴት አድርገን ነው መጀመሪያ ሀሳባችንን መቀየር የምንችለው? There are two different examples. ሁለት ኤግዛምፕሎችን ነግራቸዋለሁ። The negative thoughts, you take them prisoners like when you're in war. You don't give an opportunity to live. You have to kill them. ኔጌቲቭ የሆነ ታትስ በአእምሯችን ውስጥ ሲመጣ ምንድን ነው የምናደርገው? ልክ እንደ ፕሪዝነሮች ወይም ደግሞ እንደ ጠላት አንቀን ወደ እግዚአብሔር ሀሳብ ውስጥ እናንመጣቸዋለን ወይም እንገላቸዋለን። ማሳደግ የለብንም እነሱን ሀሳቦች። This is very easy to say, but very hard to do. አሁን የምነግራቸው ነገር በጣም ቀላል ነው ስንለው፣ ነገር ግን ለማድረግ ለመኖር ያንን በጣም ከባድ ነው። እኔም አውቀዋለሁ። So how does it look practically? ፕራክቲካሊ ግን ሪሊ ምን ይመስላል? ሀሳባችን ኔጌቲቭ የሆነ ሀሳባችን መግደል ሲባል ምን አይነት ነገር ነው መውሰድ ያለብን? There are two times that your thoughts are influenced by yourself and by inspired thought. በሁለት ሀሳባችን በሁለት ነገር ኢንስፓየርድ ይሆናል ወይም ይነሳሳል። አንደኛው በራሳችን በመናስበው ወይም ደግሞ what do you say? Inspired, or you speak yourself, inspired thoughts. Okay, yeah, ከምንሰማው ከአካባቢያችን አንዱን ሀሳብ ልናመጣ እንችላለን። አንዱ ደግሞ ከውስጣችን ራሱ የሚመነጩ ስለ ራሳችን ያለን አመለካከት። So every time you think of negative, stop, realize the thought and stop. No. If you think you're not beautiful, stop and say, I was created in the image of God. Start speaking to yourself. ቅድም መጀመሪያ ላይ እንደተነጋገር ነው ከውጭ ያለ ሌባ አለ፣ ከውስጥ ያለ ሌባ አለ። ያንን የውስጠኛውን ሌባ ማስቆም መቻል ነው ትልቁ ሀሳብ፣ ትልቁ ነገር እና ለምሳሌ ውስጣችን አንቺ ረጅም አይደለሽም፣ አንቺ ለዚህ ነገር ብቁ አይደለሽም ብሎ ሲመጣብኝ ያንን ሀሳብ ማስቆምና ነው የእግዚአብሔር ሀሳብ የእግዚአብሔር ዓላማ ለኔ ያለው ቆንጆ እንደሆንኩ እንደተፈጠርኩ ነው የእግዚአብሔር ቃል የሚነግረን ብለን በዛ ማስቀረት አለብን ያንን ሀሳብ። So I think I don't know what your thoughts you go through, which thoughts, but you know certain of the thoughts that you need to change. Can we agree? ሁላችንም አግሪ ልናደርግ እንችላለን። በምን አይነት ሀሳብ ውስጥ ምን አይነት ሀሳብ በአእምሯችን እንደሚመላለስ አላቅም። ነገር ግን there's ሀሳቦች አሉ ኔጌቲቭ የሆኑ There are thoughts in each of us that we each know which thoughts need to change, that are patterns that become patterns in your way of thinking. እናውቀዋለን ውስጣችን ምን አይነት ሀሳቦች ተደጋግሞ እንደሚመጡብን ኔጌቲቭ የሆኑ ሊቀየሩ የሚገባቸው ሀሳቦች እንዳሉ እናውቃለን። And the way to change them is auto-suggestion, suggesting differently to what you're thinking in the moment. ያንን ኔጌቲቭ የሆነ ነገር ካለ በውስጣችን መቀየር ካለብን ምን ቀይረው አንዱ በዚህ መልኩ ነው። ይሄ ምን ይባላል? አውቶ ሰጀስሽን ይባላል። አውቶ ሰጀስሽን በአማርኛ ምን እንደሆነ ባላቀው ግን ለራሳችን ደጋግመን የምንነግረው ፖዚቲቭ የሆነ ነገር ማለት ነው። ለምሳሌ ቆንጆ አይደለሽም የሚል ከሆነ ውስጥ የሚነግረኝ ቆንጆ እንደሆንኩኝ ደጋግሜ ለራሴ መናገር ማለት ነው። ያ ነው አውቶ ሰጀስሽን። Because think of it this way, every time you think you built a pattern of thinking, it's like adding a new lane to a road that becomes larger and larger. And every time you want to travel in the road of your mind, it's very easy to just jump back to that road.
እስቲ አስቡት ሁሉ ጊዜ ደጋግመን አንድ ነገር ስናስብ በአማርኛ አንድ የሚባል ነገር አለ ያራገብነው ነገር እሳት ይወጣዋል right the same ሐሳብ ደጋግመን በአእምሯችን አንድ ነገር ስናስብ የሐሳብ እየሰፋ ቀደም እንደተነጋገርነው ቢልድ እያደረግን ትልቅ ፎቅ አእምሯችን ውስጥ እንደመስራት አይነት ቦታ ይኖረዋል እሱ የሰጠኝ ኤግዛምፕል ምንድነው መንገዶች ነው ክሬት እያደረግን ያለነው አእምሯችንን መንገዱን እያሰፋ ነው የምንመጣው እና it's easy የሆነ ቦታ ግማሽ መንገድ ላይ ደርሰን የሆነ ነገር ኮርከም ሲያደርግን የሆነ ሐሳብ ኔጌቲቭ መቶ ኮርከም ሲያደርግን ተመልሰን የጀመርንበት ላይ ለመጀመር ወይም ደግሞ ተመልሰን ወደ ኋላ ለመምጣት easy ነው የሚሆነው I don't know if I explain it better Okay. I'll do my best go ahead So it's like lane so I want you to realize that the examples I have used when explaining thoughts are like city, building, lane, road. And if you visualize, if any person can go into your head and see the way you think, what kind of city would they see? What kind of structure would they see? What kind of infrastructure? What kind of buildings would they see? What kind of roads? Are they clean roads? Are they nice buildings? Or are they negative? Are they impacted? Are they bumpy roads? Are they all go to the same place? Are they trashy? So እስካሁን የሰጠኋቸው ኤግዛምፕሎች ስለ ሐሳብ ስንነጋገር ሐሳብን ብለናል በአእምሯችን የሚፈጠር ደጋግመን ስናስበው የሚፈጠር ቢልዲንግ ነው ብለናል አስቡት እንደዚህ ትልቅ መንገድ ትልቅ ሲቲ ትልቅ የሆነ ከተማ ነው ቢልድ እያደረግን ያለነው በሐሳባችን እና ሰዎች ያንን ሐሳብ ሲያዩት ወይም እስቲ አስቡት እነዛ ሰዎችን ኢንቫይት ብታረጓቸው ወደ ሐሳባችሁ ምን አይነት ሲቲ ነው ያያዩ ያሉት ምን አይነት ቢልዲንግ ነው ያያዩ ያሉት ቆንጆ የሆነ ቢልዲንግ ነው ቆንጆ የሆነ ሲቲ ነው ቆንጆ የሆነ ኤንቫይሮንመንት ነው ያያዩ ያሉት እንደዛ ነው ያለው አይደል ግልጽ ነው Remember whatever building whatever city whatever environment you built inside will influence the one outside So ማስታወስ የሚገባ ምንድነው በውስጣችን ምናስበው ሐሳብ ክሬት ያደረግነው ቢልዲንግ ወይንም ሲቲ ዲተርሚን የሚያደርገው ውጫችንን ኢንፍሉዌንስ ያደርገዋል አካባቢያችንን ተመሳሳይ ውስጣችን ምናስበው ነው ውጫችን ላይ የሚወጣው ማኒፌስት ምናደርገው Maybe I didn't maybe I mentioned this but I want to make sure we understand this ምናልባት ይሄንን ከዚህ በፊት ገልጬው ሊሆን ይችላል ግን ደግሜ እናገረዋለሁ ምክንያቱም አንደርስታንድ እንድታደርጉት ስለምፈልግ Can you choose what you built inside your head or in other words can you choose what you think ደግሜ ላሳስባችሁ የምፈልገው የምናስበውን ሐሳብ ወይም ደግሞ ቢልድ የምናደርገውን አእምሯችን ውስጥ መቀየር እንችላለን ወይ ሐሳባችንን መቀየር እንችላለን ወይ ጥያቄ ነው አይደል this is a question you're asking them and they're nodding their heads yes okay would you also say that we also have very very bad thoughts negative thoughts inside our head ኔጌቲቭ የሆኑ ሐሳቦችን በአእምሯችን ውስጥ እንደምናመላልስ ታምናላችሁ ወይ ታውቃላችሁ ወይ or are they all positive ወይም ደግሞ ሁሉ የምናስበው ፖዚቲቭ የሆነ ነው no so if we can choose why do we allow so many trashy thoughts so ምርጫ ካለን መልካም የሆነ ነገር ለማሰብ ምርጫ ካለን እንዴት አድርገን ነው ታዲያ ለአእምሯችን ምን ፈቅደለት ኔጌቲቭ የሆነ ነገሮችን እንድናስተናግድ ለምንድን ነው ምንፈቅደለት actually more importantly why do we allow them to stay እንደውም ከመፍቀድ ይልቅ በጣም ኢምፖርታንት የሆነው መፍቀድ ብቻ ሳይሆን እኛ ውስጥ ገብተው ሌላ ነገር እንዲቆዩ ራሳቸውን ቢልድ እንዲያደርጉ ቦታ እንሰጣቸዋለን ለምን if I came into your house ቤታችሁ በመጣ and I brought trash በፌስታል ቆሻሻ ይዤ መጥቼ ቤታችሁ and I dumped it all inside your house like living room ማችሁ በሳሎን ቤታችሁ ትራሽ አምጥቼ በቆሻሻ አምጥቼ በዘረግፍ ቤታችሁ you would either do two things ሁለት ነገር ነው የምታረጉት በዚህ ውስጥ you would tell me to clean it up እንዳጽዳ ትነግሩኛላችሁ or you would tell me to leave your home ወይም ደግሞ ከቤቴ ወጣ ብላችሁ ታባረሩኛላችሁ immediately ወዲያው ነው እንጂ ቆሻሻ አምጥቼ ቤታችሁ እንድጥል አትፈቅዱልኝም you may even bring something to hit me with if I don't leave
ያ እቤት አልወጣም ካልኩኝ ራሱ የሆነ ዱላ ይዛችሁ ወይም ፖሊስ ጠርታችሁ ልታባሩኝ እንደምትችሉ እርግጠኛ ነኝ። ይሄ ልክ ነው። You would bring the law. ያ ፖሊስ ታመጣላችሁ፣ ህግ እንዲከበር ታደርጋላችሁ። So if we do that with our living space, why don't we do that with our thoughts? So ይሄንን ለቤታችን ተቆርቁረን ቤታችን እንዳይሸት እንዳይገማ ይሄንን አይነት እርምጃ መውሰድ ከቻለን ለምንድን ነው አእምሯችን ይሄ እግዚአብሔር የሰጠንን ዘር አፈር ንጹህ አፈርን እንዲያበላሽ ኔጌቲቭ የሆነ ነገሮችን ምንፈቅድላቸው መተው ቤት እንዲሰሩ መተው ሌላ አክሽናችን እንዲቀይሩ ራሳችን እንዲጎዱ ለምን እንፈቅድላቸዋለን? Why do we allow the trash to stay inside our thoughts? ለምንድን ነው ቆሻሻ የሆኑ አስተሳሰቦች አእምሯችን ውስጥ እንዲቆዩ ምንፈቅድላቸው? I know what I'm sharing with what I'm saying ያልኩት ያለውትን ነገር በደንብ አውቃለሁ። is just as important to me. It's very hard for me to do because I go through it as well. እኔም በራሴ ሁሌ ራሴን የምጠይቀውና ለማሻሻል የምሞክረው ነገር ነው። ቀላል ነገር አይደለም ይሄ ነገር የምናገረው። So there is no judgment in these questions. በእነዚህ ጥያቄዎች ውስጥ ማናችንንም ጀጅ እያደረኩ አይደለም ይሄንን ጥያቄ ስጠይቅ። It's questions for us to think about on how we can change our thinking. ይሄን ጥያቄዎች ሁሌ ልናመላልሰው የሚገባውና ልናስበው የሚገባው ነገር ነው። እንዴት አድርገን አእምሯችንን ሐሳባችንን መቀየር እንደምንችልና ቆሻሻ የሆኑ ነገሮችን ማስወገድ የምንችልበት ዘዴ አለ። ሁልጊዜኛ በሶሳይቲ ውስጥ የተማርነው ነገር ምን እንደምናስብ እንጂ እንዴት እንደምናስብ አይደለም። It's important for us to understand this because what's easier to break down, a big building or a small building? So አስቡት ትልቅ ቢልዲንግን ማፍረስ ነው የሚቀለው ወይንስ ትንሿ ቢልዲንግ ወን ቆሻሻ የሆነ ትንሽ የሆነችዋን ቤት ነው ማፍረስ የሚቀለው? ትንሽ የሆነችዋን ነው አይደል? It's important for us to realize that we perhaps are thinking a way of thinking and realize it early on so we can change that. በጣም ልናስብ የሚገባው ያ ሐሳብ ትልቅ ቢልዲንግ ወይም ትልቅ ሲቲ ከመሆኑ በፊት በትንሿ መቀየር ከቻለን በትንሿ ማስወገድ ከቻለን I think ለኛም ለሰዎችም ለምንኖረው ህይወት ቀለል የሚያደርግልን ትንሿን ሐሳብ ቶሎ መግደልና ወደ እግዚአብሔር ሐሳብ ማምጣት ነው። It's important for us to understand that for us to change, we have to tear down some buildings. I don't know how to say tear down buildings. Yes, I think ቅድም ገልጫለሁ። ትልቅ ከመሆናቸው በፊት መተው ለማፍረስ እንኳን የሚያስቸግሩ ደረጃ ላይ ከመድረሱ በፊት ባጭሩ መቅጨት እንችላለን። ቅድም እንደተነጋገርነው ሐሳባችንን የመምረጥ ወደምንፈልገው ሐሳብ የመምረጥ ችሎታ እግዚአብሔር ያንን ትልቅ ድንቅ የሆነ ችሎታ ሰጥቶናል። There's one formula for us to change our life. አንድ ፎርሙላ አለ ላይፋችንን ወይም ሐሳባችንን እንድቀይር የሚያግዘን። And it's written in Romans. በሮሜ 12 የተጻፈ እግዚአብሔር ቃል አለ። Paul said, "Do not be conformed to this world." ምን ነበር በአማርኛ ይሄ? Don't live in the city of this world. ያ በአእምሯችሁ መታደስ ተለወጡ የሚለው ቃል ማለት ነው። In other words, don't be influenced by the city around you. ያ ማለት ምንድነው? በአካባቢያችሁ ሁኔታ ያንን አትምሰሉ፣ ነገር ግን በውስጣችሁ እግዚአብሔር በተናገረን ቃል ሁሌ መለወጥ እንችላለን ያንን አስተሳሰባችን አእምሯችንን። But be transformed by the renewing of your thoughts. እግዚአብሔር የሚለንን በዛ ሐሳብ አእምሯችን ሁሌ renew transform ማድረግ እንችላለን. Because by this you will be able to influence the environment you live in. በዚህ renewing process በዚህ transformation process እኛ ውስጣችንን ብቻ ሳይሆን አካባቢያችንን የመለወጥ ኃይል ይኖረናል። So the way to do that is to suggest to yourself the opposite of what you're feeling, which is very hard to do. ይህንን ነገር ማድረግ የምንችለው ደግሞ ኔጌቲቭ ቶት ሲመጡብን ኔጌቲቭ የሆነ ሐሳቦች ሲመጡብን ፖዚቲቭ በሆነው በእግዚአብሔር ኃይል በእግዚአብሔር ቃል ላይ የተመሰረቱ ያንን ፕሮሚሳችንን ለራሳችን በመናገርና ያንን መስማት በመቻል ኔጌቲቭ የሆኑ ነገሮችን መቀየር እንችላለን። I think both of you mentioned it earlier. ቅድም ሁለታችሁም ሜንሽን አድርጋችሁታል ይሄንን ነገር። The importance of this quote that I want to share. አሁን ሼር ለማደርጋችሁ ኮት ወይም አባባል
because it will show you how direct it impacts your thoughts to your reality in your life. አሁን የምነግራችሁ ነገር ያሳያችኋል። አሁን የምናስበው ሀሳብ directly influence እንዳለው በውጫዊ በምናደርገው አክሽናችን በምንነጋገረው ነገር ላይ እንዴት ኃይል እንዳለው ይነግረናል። Nothing you say first originated in your head. So everything you think in your head will then be spoken. You cannot speak something without first thinking about it. በፍጹም የምንናገረው ነገር በመጀመሪያ በአእምሯችን ውስጥ ቦታ ሳይኖረው ሳናስበው አንናገረውም። ያንዳንዱ ነገር ከአፋችን የሚወጣው በመጀመሪያ በሐሳባችን ውስጥ የነበረ ነገር ነው። So watch your thoughts because they become words. So ሐሳባችንን ልንቆጣጠረው ይገባል ምክንያቱም ያ ሐሳብ ነው ቃል የሚሆነው። So be careful what you think because it will become what you say. So በጣም ልንጠነቀቅ ይገባል ምን እንደምናስብ ምክንያቱም ያ ነው የምንናገረው ነገር ኢንፍሉዌንስ የሚያደርገው። And so be very careful what you say because it will become part of what you do. So ሌላው ደግሞ በጣም ልንጠነቀቅ ይገባል ምንለው ምክንያቱም ያ ምንለው ነገር ነው ምናደርገው ወደ አክሽናችን የሚመጣው። And become very careful what you do of your actions because they will become your habits. በጣም ልናደርገውን ነገር ደግሞ ልንጠነቀቅና ልንጠይቅ ይገባል ምናደርገውን ነገር ምክንያቱም ያንን ደጋግመን ስናደርገው ሀቢታችን ወይም ደግሞ በቃ ማንነታችን ሊሆን ይችላል። And be very careful about your habits because they will form who you are and your character. Yes ምናደርገው ሀቢታችንን ደግሞ ደጋግመን ልንጠነቀቅለት ልናየው ይገባል ምክንያቱም ያ ወደ ካራክተር ይመጣል ያ ማንነታችን ሆኖ ይቀራል። And observe your character because your character will eventually become your destiny. ምናደርግ ካራክተራችን ደግሞ ደስቲናችንን ወይም ደግሞ ፊውቸራችንን ይወስነዋል። Do you see how it all starts in the thoughts? ያ ይገባችሁ ነው አይደል እንዴት ከሚጀምረው ከትንሽ ሐሳብ እንደሆነ ሐሳብ መጀመሪያ ፎርም ያደርጋል ወደ ካራክተር ይለወጣል ወይም I'm sorry ወደ ቃላችን ይለወጣል ቃላችን ወደ አክሽናችን ወደ ሀቢታችን ወደ ካራክተራችን ወደ ማንነታችን ከዛ በኋላ ኑሯችን ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ሁሉ ግን የጀመረው ከአንድ ሲንግል ከሆነች ሐሳብ ነው። So what is the problem we face? So ምን አይነት ችግር ነው አሁን ፌስ እያደረግን ያለ ነው? Based on what I shared today. አሁን ሼር ካደረኳችሁ ነገር ምንድነው ችግራችን ትልቁ ችግር ብለን የምንለው ምንድነው? Is it a question? Yes. እናንተ ነው የጠየቃችሁ ያለሁት። So ችግሩ ታዲያ የቱ ጋር ነው ያለው? ወይም ደግሞ እንዴት አድርገን ነው ይሄንን ችግር አለ ብለን የምንለው የቱ ጋር ነው? እንዴት አድርገንስ ነው መቅረፍ የምንችለው? ሳሮን እና ትግስትዬ ምን ታስባላችሁ? ውስጣችሁ የመጣላችሁ ነገር it doesn't have to be በቃ ትክክለኛ ነው ምናምን ብላችሁ እንዳታስቡ። this is እንዳልኳችሁ ኢንተራክቲቭ የሆነ ሼር የምንደራረገው ነገር እንጂ እኛ ብቻ አስተማሪዎች አይደለም እናንተም አስተማሪዎቻችን ናችሁ። Yeah, I also want to learn from your perspective because it's something that I want to realize as a problem in my life so I can address it and change it. Yeah, ከእናንተ መማርና ማወቅ የምፈልገው ነገር አለ። Of course እናንተ ሐሳብ እኔን እንዲለውጠኝ እንፈልጋለሁ። So I want to know what your perspective as well. So I want to learn from you. ከእናንተ ውስጣችሁ ያለውን ነገር ሼር አድርጉን። I think the biggest problem is nurturing your negative thoughts or feeding into your negative thoughts and letting them take over. Mm-hmm. Very good. And I'm writing this down. በአማርኛ አስድጋሚ ሳሮን ይሄ You hear my problem, right? You're better in part than I am, honestly. Yelam hazav wade megiv give. That's how I think of it. Feeding your negative thoughts. You literally translate it. Yeah, giving food to your bad hazav. That's hazav. All right. ትግስትዬ ሳምንት ያለሽ
ለማሰብ አለመፍቀድ ማለት መታገስ የለብንም ሐሳቡን ወዲያው ካላፈረውስ ነው እንለምደዋለን እና ትልቁ ወዲያው በእግዚአብሔር ቃል እንደዛ ይመስለኛል የሚጠቅመው ቅድም ጥሩ ምሳሌ ነግረሽናል ቆሻሻ ይዞ አንድ ሰው ቤታችን ቢመጣ አንታገሰው ለደቂቃ እና ቶሎ እናስወግደዋለን እና እንትን ወዲያውኑ ምንድነው ቅጽበት እዛው መምታት አለብን instantly we should give a space to rethink that thoughts so እግዚአብሔር በረዳን ወዲያው ተማር ኤልሲ አብራሩ የበለጠ she said that you gave us a great example earlier that if you bring garbage into our home, we immediately take action. We said, get out of here or clean up or do something. So in the same token that we have to take action to kill that negative thought and to bring into captivity. Okay, very good. You actually answered my next question. So I wanted to know what the problem is, and then the next question was going to be, what can we do to solve that problem? So you, Sarah, you gave the problem, and Tigis, you gave the answer on how to solve that problem. Yeah, ለሌላ የፈለኩት የነበረው ምንድነው ችግሩ ከዛ ደግሞ ምን አይነት አክሽን መውሰድ አለብን ለፕሮብሌሙ ነበረ ሳሮን እንትኑን ሪዝኑን ነገርሽን ትግስት ደግሞ መልሱን ነገርሽን ፕሮብሌሙን ነገርሽን ሳሮን ትግስት ደግሞ መልሱን ነገረችን What else can we do to solve this problem or to take action going forward when we are faced with negative thinking or not or thoughts that raise themselves what God has said about us? ሌላ ምን ማድረግ እንችላለን እንደዚህ አይነት ኔጌቲቭ የሆኑ ነገሮች ወደ ሐሳባችን ሲመጡ ምን አይነት አክሽኖች ወስደን ወደ እግዚአብሔር ወደ ተናገረልን ፕሮሚስ ወይም ደግሞ ማንነት እንዴት አድርገን መግባት እንችላለን ምን ይመስላችኋል ሌላ አክሽን ልንወስድ የሚገባን ምን አይነት ነገሮች አሉ Actually, I have one story to share, maybe to answer this question. ምናልባት ይህንን ጥያቄ ለመመለስ አንድ ስቶሪ አለኝ ሼር ላደርጋችሁ የምፈልገው I have family in Mexico. ፋሚሊ በሜክሲኮ ውስጥ አለኝ. And every time I come, I stay with my sister. ሁሌ ወደ ሜክሲኮ ስሄድ እህቴ ጋር ነው የማርፈው. And my sister has a home. እህቴ ቤት አላት. And her home is nice, but there's the bathroom is very, very, very bad. ቤቷ ጥሩ ሆኖ እያለ ግን ሽንት ቤቱ ወይም ደግሞ የመጸዳጃ ሩሙና ሻወር ቤቱ ጥሩ አይደለም. Not everything works. ሁሉም ነገር በትክክል አይሰራም. The wall, the things are falling from the wall. ከግድግዳው ላይ አንዳንድ ነገሮች ሲወድቁ ይታየኛል ግድግዳው እየፈረሰ ነው. Some of the floor is dirty and you can't clean anymore. መሬቱ ምናምን ተፈነቃቅሏል ለማጽዳት ራሱ አይመችም. The door is scraped off. Some of it doesn't look good. በሩ ራሱ ተቀርፎ በቃ ሌላ ነገር ይመስላል የሆነ ጥሩ አይደለም ብቻ ያለው ነገር. To flush toilet you have to pull yourself the string inside. ይሄ እውነተኛ ታሪክ ነው እየነገረን ያለን አሁን በቀደም ነው actually ትናንትና ነው የመጣው ከሜክሲኮ እና እየነገረኝ ነበር ይሄን ታሪክ I just went to Mexico. ሽንት ቤቱ ራሱ ፍላሽ ለማድረግ እጃቸውን ከተው ነው ወደ ላይ አድርገው ታቆታላችሁ እንደ ኢትዮጵያ ማለት ነው እጃቸውን ምናምን አድርገው ነው ፍላሽ የሚሆነው. There's the mirror in front of you is actually a different mirror that they just put on the wall. ፊት ለፊት ላይ የተቀመጠው መስተዋት ራሱ ዝም ብሎ የተጠፈ ነገር ነውና ብቻ ቤቱ ጥሩ ሆኖ ሳለ ሽንት ቤቱና መታጠቢያው ሆነ የሚያሳዝን ሲቹዌሽን ውስጥ ነው ያለው. It's a problem. You would understand if you see it. Maybe እኔ አይቼዋለሁ እና በደንብ አንደርስታንድ አደርገዋለሁ. I've been there. I was there just this week. ይሄንን ሳምንት እዛ ነበርኩኝ. And I began to, instead of telling my sister, hey, why don't you fix this? Why isn't this fixed? Why don't you fix this? Because I've done that before.
ሁሌ በሄድኩ ጊዜ ምነግራት ነገር ቢኖር ለምንድነው ይሄን ፊክስ ማታረግ ለምን ማይስተካከለው ለምንድነው ያልኩኝ ብዙ ጊዜ ክሪቲሳይዝ ነበር ማድረጋት ጠይቃታለሁ እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች I've been there before and say, hey, when is this bathroom going to be fixed? TJ, do you have something to say? No, he used his hands. That's how it's going to be. Yeah. Yeah. That's great. And so instead of criticizing and asking when is this going to be fixed, I did something differently. So ሁሌ የሄድኩኝ እንደዚህ ነው ማለት ግን ያ ቤት ተቀይሮ አቅም እስከ ዛሬ አሁን በቀደም ራሱ ሲሄድ ተመሳሳይ ነው ያለውና ለምንድነው አሁን አንድ ነገር ቀየርኩኝ ሁሌ እንደዚህ ለምን አልሆነም ከማለት አንድ ነገር ሰጀስት አደረኩ because I come to Mexico often. It's not a far place for me to come home. ሜክሲኮ ሩቅ ስላልሆነ ብዙ ጊዜ ደጋግሜ እሄዳለሁና ለኔም ቤቴ ነው So it means something to me and I want to do something about it. So ሁሌ የሄድኩ ማርፍበት ቤት ስለሆነ የሆነ ነገር ማድረግ አለብኝ ብዬ ተሰማኝ So this is what I did. So ይሄንን ነገር አደረኩኝ I began to ask her, hey, I began to look for images on Google of remodeled ideas. So ብዙ ጊዜ ለምን አታረጊም እያልኩ ከመጠየቅ ይልቅ ጉግል ላይ ገብቼ ፒክቸሮችን አየውና እንደዚህ ቢሆንስ እያልኩኝ ለሷ መላክ ጀመርኩኝ And I began to show them to her. ያንን ፒክቸር ጉግል ላይ ያየሁት ሪሞዴል የሆኑ ባትሩሞችን ማሳየት ጀመርኩኝ And I asked her, hey, what do you think? ምን አሰብሽ አልኳት ካሳየኋት በኋላ How would you remodel your bathroom? ሻወር ቤትሽና ሽንት ቤትሽን እንዴት አድርገሽ ሞዴል ታደርጊዋለሽ ብዬ ጠየቅኳት What would you add? What would you take? What would you keep? ምን አድ ታደርጊያለሽ ምን ትቀንሻለሽ based on ባሳየኋት ፒክቸር ይሄ ምን ታደርጊያለሽ ይሄን ትቀንሻለሽ ብዬ ማውራት ከሷ ጋር መነጋገር ጀመርኩኝ What do you think about adding a glass door so the water won't spill? So በሽንት ቤቱና በሻወሩ መካከል የግላስ ዶር ብታደርጊ ውሃው እንዳይፈስ ያደርጋልና ምን ይመስልሻል ብዬ ጠየቅኳት What about adding shelves so you can have towels stacked in there? ኦፕን የሆነ ሸልፍ ደግሞ ብታደርጊ ታውሎችሽን ኦርጋናይዝ አድርገው የሚቀመጡበት ነው ብዬ ምን ይመስልሻል ብዬ እኔንም ጠየቅኳት And what I began to do is I began to have her imagine it in her head and plant an idea inside her thoughts. So ምንድነው ያደረኩ ያለሁት በአእምሮዋ ውስጥ ፕላንት አደረኩኝ ሐሳቦችን ማለት ነው በፊት ዝም ብዬ ለምን እንደዚህ አታረጊም ነበር ማለት አሁን ግን ያ ሐሳብ እንዲያድግ በአእምሮዋ ውስጥ እንዲቀረጽ ኢሜጅ ሰጠዋት ፒክቸር ሰጠዋት Because if you criticize, she will take it personal and there will be judgment and she will have less possibility of taking action. So ሁል ጊዜ ክሪቲሳይዝ እናደርጋት ባደረኳ ቁጥር የሚሰማት ምንድነው አንደኛ እንዳላደረገች ለራሷ ሰልፍ ኮንፊደንስ ራሱ ለሆነ የሚሆነውና ለዛም ይመስለኛል እስካሁን ድረስ ያልተቀየረ ይሄን ሁሉ ዘመን አመት ግን አሁን ምንድነው ያደረኩት ራሷ ማሰብ እንድትችል አቅም ሰጠዋት አቅም ሆንኳት Instead I gave her an idea. ለምን ከሚለው ይልቅ በአእምሯ ውስጥ ሐሳብ እንዲመነጭ ፖዚቲቭ የሆኑ ነገሮች ማመንጨት እንድትችል እድሉን ሰጠዋት And she probably got tired of me asking her. ከዚህ በፊት ደክሟት ሊሆን ይችላል ሁሌ ለምን አላደረግሽ የሚለው ጥያቄ ምክንያቱም የሚጎዳ ነገር ነው personally ማለት ነው My brother would come in and I tell her, hey, have you told Sergio how you're going to remodel the bathroom? So ሌላውም ወንድሜ አብሮኝ ሄዶ ነበረ ሜክሲኮ እና ምን አልኳት ለዚህኛው ወንድሜ ነገርሽው እንዴት አድርገሽ ባትሩሙን እንደምትቀይሪው ብዬ ጠየኳት My dad would come into the house and ask her, hey, have you told my dad how you're going to remodel the bathroom? አሁን በሰጣዋት ኢንፎርሜሽን መሰረት ኢንከሬጅ አደረኳት አባዬ ነገርሽ እንዴት አድርገሽ ባትሩሙን ሪሞዴል እንደምታደርጊው እያልኩ ማለት ነው Every opportunity I had, I wanted her to speak about the way she imagined it. So ባገኘሁት አጋጣሚ ሁሉ አዲሱን ሐሳቧን ለሰዎች ማውራት እንድትችል ኢንከሬጅ አደረኳት Because the more she thought about it, the more that thought became solidified. So በደንብ ባሰበችበት ቁጥር ያ ሐሳብ እውነት እየሆነ ወይም ደግሞ tangible እየሆነ solidified So the bathroom gets remodeled inside her mind before it becomes remodeled outside. So bathroom actually ሰራተኛ ቀጥራ ምንም ብላ ከመፈጸሙ በፊት ሪሞዴል ከማድረጉ በፊት አእምሮ ውስጥ already ሪሞዴል መሆን ጀምሯል Because once she has it in her head,
it will become a reality. It will have a direct influence. እዛ አእምሮ ውስጥ መጀመሪያ ካለ ያንን ሪያሊቲ ነው ወደ ኤንቫይሮንመንቷን ለመቀየር የሚያስችላት እና በመጀመሪያ ቢውልድ መሆን አለበት አእምሮ ውስጥ። And the stronger the thought, the quicker the action will come. So the more strong በሆነ ቁጥር ያመለካከቷ ስለ ባድሩሙ ያላት ሪሞዴል ኢሜጅ ትልቅ በሆነ መጠን ወደው ወደ ፍጥነት ወደ አክሽን ትመጣለች ያንን ባድሩም ለመቀየርና ሪሞዴል ለማድረግ። And it's the same when you think negative. It's ተመሳሳይ ነገር ነው ኔጌቲቭ የሆነ ነገር ስናስብም። The stronger a negative thought is, the easier, the quicker your negative action is. Yeah. በአእምሯችን ውስጥ ስለ አንድ ሰው ኔጌቲቭ የሆነ ነገር ስናስብ ያንን ኔጌቲቭ ነገር ለመናገር ለማውራት ኩክ እና በጣም ፈጣኖች ነው የምንሆነው። But it's also important to know that not all negative thoughts are generated by you. So don't take, oh, I am a negative person. ሌላው ኢምፖርታንት ነገር እንድታስቡት የምፈልገው ሁሉም ኔጌቲቭ የሆነ ነገሮች ሀሳቦች ከኛም ማንነታችንን የሚገልጹ አይደሉም። እኛ አይደለንም። ሀሳባችንና ኔጌቲቭ ቶት ማንነታችን የተለያየ ነውና ሁሌ ኔጌቲቭ ነገር ስታስቡ እኔ እኮ እንደዛ ነኝ ብላችሁ እንዳታስቡ። የተለያዩ ነገሮች ናቸው። We read from Ephesians that our fight is not against flesh or blood, but against those dark rulers that influence our thoughts, demonic. That doesn't mean we have demons, but our thoughts is subject to being spoken from heavenly and dark environments. ቅድም ተነጋግረናል። ፋይታችን ከስጋና ከደም ጋር አይደለም ከውጫዊ ካለው በዚህ ዓለም ገዢው ጋር ነው ምናምን ተባብለን ተነጋግረናልና ሁሌ ሀሳባችን ኔጌቲቭ ሀሳቦች ሲመጡ ሁሌ ከኛ ውስጥም ላይ መጡ ይችላሉ። ከምንሰማው ከምናየው በቴሌቪዥን ከምናየው ውጭ ላይ ራሱ እኔ አይ ሪመምበር ኢትዮጵያ ላይ ድራይቭ ያደረኩኝ ብዙ ሰዎች የሚሳደቡኝ ሰዎች ነበሩ። እውነት ቤት ስገባ በቃ አዝኜ ማለት እነዛ ሁሉ ነገሮች ኔጌቲቭ የሆነ ሀሳቦችን ክሬት እንዲያደርጉ ያደርጋሉና it's not necessarily the thing is ውጭ ያለው ነገር ኮንትሮል ማድረግ አንችልም። ግን ሪአክሽናችንን ነው ኮንትሮል ማድረግ የምንችለው። ከኛ የሚወጣውን ነገር ኮንትሮል ማድረግ እንችላለን እና ውጭ ማአት ኢንፍሉዌንስ አለ ወደ ኔጌቲቭ ነገር እንድናስብ የሚያደርጉ ነገሮች። ያንን ግን ስቶፕ አድርገን ኪል ማድረግ እንድንችል እግዚአብሔር ብቃቱን ሰጥቶናል፣ ያንን ችሎታውን ሰጥቶናልና go ahead. I think you did a great explanation, even more than I share. So we mentioned that one of the problems is nurturing and feeding your negative thoughts into your mind. And we also mentioned that a solution is to clean that trash immediately, kill those thoughts. So what are some other ways to take action and to solve our negative thinking or our bad habits or etc.? Yes, I want to hear what is with the story I gave about my sister bathroom, what is a different way, what is one thing from that story that you can take as a action item or a solution? So ለህቴ በሰጧቸው ኤግዛምፕል በእናንተ ህይወት ውስጥ በእናንተ ኑሮ ውስጥ በእናንተ አመለካከት ውስጥ ምን አይነት እርምጃ ትወስዳላችሁ? ኔጌቲቭ የሆኑ ነገሮችን ቀይራችሁ ወደ መልካም ነገር ለመለወጥ ትንሽ ዛሬ የምትወስዱት አክሽን ምንድን ነው የሚሆነው? Positive affirmations. What is it? Positive affirmations. So by waking up and giving instead of waiting for someone else to tell you positive things or to put that thought in your head, you'd rather say it to yourself, like in the morning as you brush your teeth or something, as a routine where you give yourself positive affirmations. For example, the example you gave about beauty, you could just talk about how, oh, I'm made in God's image and beautiful. I'm going to be successful. I will be what God has planned for me. You took the words out of my mouth, out of my note. Yep, you said it right. Go is. What about you, Tigist? Tigist, mute nash. Sorry. Sharon said it very well. So yeah, I don't have honestly much more to add.
but I learned, sewing is much better than criticizing, providing an alternative, a solution, instead of just pointing it out, criticizing it. What if I try to make an extra effort and suggest the alternative? That's right. For myself and also for my spouse. Most of the time it's easier. Yeah. Point Well, out, so, yeah. difference in your communication. Yeah. I don't have more to say. I think this is good enough. And just remember that when you go through your day, realize those thoughts. Be more aware of what you create in your head. Absolutely. ከዚህ በላይ ብዙ ማለት ብችልም ግን አይ ቲንክ የተባባልነው ነገር በጣም ኢናፍ ነው ብዬ አምናለሁኝ። እናንተም አይ ቲንክ አንደርስታንድ አድርጋችሁታል በደንብ። አይ ቲንክ እዚህ ላይ እናቆማለን። እንዳላችሁት ራሳችንን እግዚአብሔርን ቃልን እግዚአብሔር የሰጠን ፕሮሚስን ደጋግመን ስንናገረው ሪያሊቲያችን የሚሆነው ያ ነው ማንነታችን የሚሆነው። ቅድም መጀመሪያ ላይ የተናገርኩት ነገር አለ። ውጫችንን ቦርሳችንን ሊሰርቅ የሚመጣውን ሌባ ቼክ ማድረግ መቆጣጠሩ ታክል ማድረጉ መልካም ነው፣ ግን ትልቁ ሌባ ያለው ውስጣችን ነው። ሪሊ ኃይለኛ ሌባ ማይታወቅበት ሌባ እንደውም ከውጭ አይመጣም ነው የሚባለው ኢትዮጵያ ውስጥ አባባል አለ። ሪሊ ሌባ ያለው ውስጣችን ነው እና ይሄንን ፋይት ማድረግ ከቻልን ይሄንን መቆጣጠር ከቻልን ሀሳባችንን ዳይሬክት ማድረግ ከቻልን ወደ ምንፈልገው ነገር ፎከስ ማድረግ ከቻልን we are the winner ዊን ማድረግ እንችላለን። መጀመሪያ ደግሞ ራሳችንን ዊን ካደረግን አካባቢያችንን ዊን ማድረግ አያቅተንም። ሌላ አንድ አባባል አለ። You want to say something? Oh, did you say your thoughts can also be lebas? Yeah, I said that there's thieves. That's very good. They can steal your joy, they can steal your happiness. And there's a quote that says that our thoughts are great servants but terrible masters. አንድ አባባል አለ። ሀሳባችን መልካም አገልጋዮቻችን ናቸው። Say one more time. Great servants. So your thoughts, if you control them, ሀሳባችንን ኮንትሮል ማድረግ ከቻልን ለኛ አገልጋዮች ይሆናሉ። So they'll do great things for you. Yes. But if they control you, they will have you do a lot of bad things. ግን ሀሳባችን እኛን ኮንትሮል የሚያደርጉ ከሆነ እኛን ሰርቫንት ነው የሚያደርጉት፣ እኛን ስሌቭ ነው የሚያደርጉት እንደውም። ስለዚህ ሀሳባችን ለእኛ አገልጋይ መሆን ይችላል እኛ ኮንትሮል ማድረግ ከቻልን። ግን ሀሳባችን እኛን ኮንትሮል የሚያደርግ ከሆነ እኛ ለሀሳባችን ስሌቮች ነን የምንሆነው። But I think you guys are wonderful. እናንተ ግን እንደሱ አይደላችሁ፣ ወንደርፉል ናችሁ። You guys are brilliant. እና ብሪሊየንት ናችሁ ደግሞ። You guys are smart. ስማርቶች ናችሁ። And beautiful. And ቆንጆች ናችሁ። And God's image. And God's image በጣም ልዩ ናችሁ፣ የተፈጠራችሁ ናችሁ። And I'm grateful to be here today and thank you so much. Thank you so much ይህንን እድል ስለሰጣችሁን። ኔክስት ዊክ ትንሽ ረዘም አድርገነዋል ዛሬ፣ ምክንያቱም ትራንስሌት ስላለው ነው መሰለኝ። I think it took us a while. ግን I'm gonna next weekም እንደዚህ ፎሎ አፕ አደርጋለሁ በዚህ ሀሳብ ላይ፣ ምክንያቱም በጣም ኢምፖርታንት ስለሆነ ማለት ነው። የምናስበው ሀሳብ ቅድም እንደተነጋገርነው ወርድ ሆኖ ይወጣል። ያ ወርድ ደግሞ አእምሯችን ውስጥ ክሬት ስናደርገው እንዴት አድርጎ ሜንታል ስቴታችንን ኢንፍሉዌንስ እንደሚያደርገው ንግግራችንን፣ ኢሞሽናችን ትልቅ ቦታ ያለው ነገር ነው። ያንን እንዴት ኢንፍሉዌንስ እንደሚያደርግ እናወራበታለን። ግን በጣም ፓሽኔት ሆነን ሁለታችንም ስለዚህ ነገር ለማውራት የተነሳሳነው ለማስተማር የተነሳሳነው ምንድነው? really if you think about it ዛሬ የምንኖረው ህይወት እያንዳንዳችን በሀሳባችን ቢልድ አድርገን የመጣ ነው ህይወት ነው። ትግስቴ ያገባሽው ሰው ሳሮን እያገበተሽ እንደሆነ አላውቅም። ያገባሽው ሰው at some point he was ሀሳብ ነበረ። he was my friend for 5 years ጓደኛሞች ነበርን። just beautiful friendship ነበረ። ግን አንድ ቀን የሆነ ታት
ብሊንክ አደረገብን ማለት ነው እኔም ውስጥ እና እንደውም በብዛት የሚነቅ ሰዎች እንዴ ለምንድን እናንተ አብራችሁ የሆናችሁ ለምዴት አታረጉ ምናምን ሲሉ ለረጅም ጊዜ ነው እያልን ብቻ አንድ ቀን እንደ ሀሳብ መጣ የሀሳብ ቢውልድ አደረግና ይኸው ዛሬ የልጆቼ አባት ሆነ ማለት ነው what I'm trying to say is that ይሄ የምንኖረው የመረጥነው ምርጫ even ካሪየራችን ምናችን እያንዳንዱ ካሰባችሁት የአመለካከታችን የአስተሳሰባችን ሪዛልት ነው እና really if we don't like አሁን የምንኖርበትን ላይፍ ማንወደው ከሆነ ስራችንን ማንወደው ከሆነ all we have to do እዚህ ጋር ያለው ነገር ቼንጅ ማድረግ ነው ይሄንን ከቀየርን ዳይሬክት ማድረግ እንችላለን ሐሳባችንን ወደ ምንፈልገው አቅጣጫ ልንመራ እንችላለን ወደድንም ጠላንም ከእግዚአብሔር ጋር ዴስቲኒያችንን ዲተርሚን እናደርገዋለን of course እግዚአብሔር እንዲመርጠው እግዚአብሔር ጋይድ እንዲያደርገው ፈቃደኞች መሆን አለብን ግን የኛ ሐሳብ በደንብ ዲተርሚን ፑሽ ያደርገናል ወደ ምንፈልገው ዴስቲኒ ይወስደናል ማለት ነው ኔክስት ዊክ በደንብ እናወራበታለን በበለጠ አይ ሆፕ ሌሎችም ሰዎች ኢንካሬጅ አድርጓቸው መምጣት ቢችሉ ቢሰሙ ኢንቫይት አድርጉ ሌሎች ጓደኞቻችንም መስማት መለወጥ የሚፈልጉ ሰዎች እና በዚህ ዙሪያ ላይ እናወራለን have something else to say Yeah, I thank you so much. One thing that could maybe help you whenever you're going through bad thoughts or bad emotion, just write it. If it's something bad and if you say it to someone, it would be bad. Just write it in a piece of paper and then throw it away. It would help you remove it from you, and it would help. Or you can keep it, but don't. If it's good, also write it. If it's a good thing, write it. yes Journal. መጽሐፍ በጣም ይጠቅማል okay Thank you so much. Okay, God bless you, and have a wonderful sleep time and rest. May God bless you. Thank you so much. We learned a lot from you today. You're welcome. Nice to meet you both. Nice meeting you. God bless you. God bless you. Bye. alright ትግስትና ሳሮን መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ የምትሉኝ ነገር አለ ከመዝጋቴ በፊት Thank you. እግዚአብሔር ይባርካችሁ ነው እኔ የምለው መልካም ነገር ነው ለብዙዎች ይረዳል እና ጊዜያችሁን ወስዳችሁ በዚህ በማለዳ በዚህ ድካም ሼር ስላደረጋችሁ ጌታ ይባርካችሁ ነው የምለው ተባረኩ እናንተ ድል ስለሰጣችሁን really I think I want to carry on with this thoughts next week በደንብ follow up ማድረግ ፈልጋለሁ encourage አድርጓቸው ሌሎችን ያልመጡ ሰዎች እና በሰላም ያገናኘን Amen. Have a lovely day. Thank you too. Bye Saron, bye Tigist.